muda, Bos. Gak main ya? Syalom. Horas ma banta haganupan, bapa, inang, na maposo, na dob sirsir marianan ibagas gareja on, na laho mandihuti ibadahta sadari on. Sonai homa isisei hanami hubani nasiam, na mandihuti ibadah on secara live streaming, ija pe nasiam marianan. Tarpuji, tarmulia ma goran ni Tuhan, na tongtong manramoti goluhta sadari on, mangojur hita boi marminggu ibagas malas ni uhur laho pasangapkon goran ni Tuhan. Sadari on, Minggu 16 Oktober 2020, Minggu na pa-18-hon dob Trinitatis. Topik ni mingguta ai ma Naibata mampardiateihon ganup paruntolon. Dear hita haganupan, paima ipuka hita ibadahta, ondoskon hita hadirionta hubani Tuhan, ase Tonduy Napansing ma na tondok ibagas uhurta bei, ase boi nikmati hita ibadahta ibagas malas ni uhur. Iotang hanami hubanta haganupan bani na marsaat teduh secara pribadi. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Ai huhira sitaronon bani panorang sisonari, seng satimbang in marimbang hasangapon, na sihol sipatalaron ni ope banta. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata parholong ate banggal, Ham do harohan ni apo-apo na tarsurur hubani halak na marpusok ni uhur, ampa gogoh na sumurung hubani halak na ibagas hagalekon. Tatap Ham ma hanami na martumpu on, ase malas uhurnami janah margogoh mandompakkon bagei ni hamaholon. Tangihon Ham ma pangindoannami on, Ham Tuhan sipangapoh, haporusan, parbasahan, pakon batar-batar na toguh marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul huria. Porini dong maribu hali paraloling ni sorakin, bois ni gogoh inggananni mamuji Naibatanta in. Pasirsir hita dodingta laho mamuji pasangapkon goran ni Tuhan, marhitei doding Haleluya nomor 7, ayat 1, 4 pakon ayat 5. Jesus, ibaen parholong ateihu. Mardingat darohmu madurus, pakon ganupan layakmu. Dodingkon hita ayat na palimahon. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami paridop ni uhur humbani jolma pardosa. Domma iberehon Ham Anakmu Jesus Kristus gabe jolma, anjaha manaron hahirion pakon hadoyukon. Pala mate tarsilang laho mangkopkop hanami, anjaha mulak manggoluh, naik hu nagori atas laho mangapiti hanami. Tapi gati lang iahapkon hanami banggal ni pangkopkopmu in bannami, janah gati seng ihargaon hanami in bani goluhnami. Haganupan in, in ma pangkorhon gijang ni uhur, hampung janah hurang ni pangarisionNami. On pe na roh ma hanami hu Bamu mansopotkon dosanami. Sai palumbang Ham ma uhurMu, sasap Ham ma dosanami. Pargogoi Ham ma hanami laho manangihon hataMu, ase lambin ididah, iahapkon, janah iarusi hanami na dob ihopkop Ham do hanami. Ajari Ham ma hanami, ase botoh hanami martarima kasih, marhiteihon ni uhur, hata ampa pambahenannami. Jalo Ham ma tonggo elek-eleknami on ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha hasaporsa hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasapan dosa. Tongkin do hansa hutadingkon Ho, tapi marhitei holong ni uhur na banggal, patumpuonku do Ho. Sanggah pargajak ni ringisku, huponopkon tongkin bohingku dompak Ho. Tapi marhitei idop ni uhur sisadokah ni dokahni, idopanku do Ho, nini Jahowa Sipaluah ho. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul huria. Sadokah Jesuskin mangkasomani ahu, maporus holsoh-holsohkin, sai Bani mando ahu. Paima isaksihon hita hata haporsayaon, pasirsir hita dodingta, doding Haleluya nomor 137, ayat 1 das hubani 4. ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah halak pe hariapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei janah itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh bani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan sadokah ni dokahni. Amin. Hundul huria. Salom ma banta haganupan. Majelis pakon haganup kuria in mangkatahon selamat datang, selamat beribadah hubanta, terlebih khusus hubani on dope ongga mamungkah ikut markebaktian i garejanta on Padang Bulan. Selamat datang hubani nasiam, selamat beribadah. Tingting atap tugah-tugah ibanta sadari on, na parlobei, selamat ulang tahun humbani anggota kuria na marulang tahun bani tanggal 10 das hubani tanggal 16 Oktober 2022. Selamat ulang tahun hubani anggota kuria na marulang tahun bani tanggal 10 Oktober. Na parlobei Bapa John Mulia Purba, na paduahon Inang Carolina Purba, na patoluhon Bapa Henry Cardo Simarmata, na paopatkon Inang Sahmauli Damanik, na palimahon Bapa Sintua Untung Suseno, na paonomhon Inang Srikandi Debora Purba, na papituhon Bapa Ipan Marwin Sumbayak, na paualuhon Bibi Beatrix Yolanda Sipayung, na pasiahkon Inang Yusniar Okswita Damanik. Selamat ulang tahun homa hubani anggota kuria na marulang tahun bani tanggal 11 Oktober, ai ma Inang Yusniar Okswita Damanik. Na marulang tahun bani tanggal 12, Elserina Mawar Hati boru Sembiring. Selamat ulang tahun homa hubani na marulang tahun bani tanggal 13 Oktober, ai ma Inang Santriana Girsang, Imam Teopan Girsang, Kris Yosheba Girsang. Na parpudi, selamat ulang tahun hubani Inang Luciana Eva Saulina Damanik, na marulang tahun bani tanggal 14 Oktober, na paduahon Inang Samas Paulina Dumaria Lumbantoruan. Selamat ulang tahun ma bani nasiam, Tuhan Jesus ma tongtong na mamasu-masu, mambere kesehatan age sonai kelimpahan. Tingting atap tugah-tugah sidingaton bani kurianta na parlobei. Sermon kuria ibahen bani ari Kamis 20 Oktober 2022, ipungkah pukul 17. Haganupan majelis pakon calon majelis Age sonai anggota kuria na sihol mandihuti sermon, ase roh ma mandihuti sermon on. Na paduahon, panggalangan sa-GKPS. Sadari on manggalang hu lobei do hita untuk mendukung program kegiatan panti asuhan BKM dan panti karya GKPS. Na patoluhon, kelas baru parguru manaksihon. Sihol ma ipungkah marguru manaksihon atap kelas belajar sidi bani tanggal 30 Oktober 2022. Halani ai bani niombahta na sihol belajar sidi, boi ma idaftarhon hu sekretaris jemaat dengan syarat minimal kelas 1 SMA atap sederajat. Na paopatkon, PA Inang ari Salasa, tanggal 18 Oktober 2022, masuk pukul 17 atap jam 5 sore, parambilan penginjil wanita Narsinta Manik. PA Inang sektor Makedonia iadongkon bani tanggal 22 ari Sabtu pukul 17 WIB melalui Zoom. Tema Belajar Berkata Cukup, pembicara Dr. Lydia Paratanung. Na paonomhon, ibadah pengisian pelayanan acara Natal na maposo tahun 2022. Ai ma ari Rabu tanggal 19 Oktober 2022, jam 19.30 atap tongah 8, tempat GKPS Padang Bulan, ibadah iadongkon secara tatap muka pakon Zoom meeting. Pindah kuria. Taretong sadari on pindah kuria ma keluarga Arbanus Sinaga, pakon inang Norma Lince Simbolon hun sektor 3, pakon tolu niombah. Sidea pindah kuria hu Gereja Katolik Paroki Roh Kudus Katedral Denpasar, Bali. Pengurus lansia periode 2020-2025. Bani rapat anggota lansia Rabu tanggal 12 Oktober 2022, tarpilih do pengurus antar waktu tumpuan lansia GKPS Padang Bulan. Ai ma Bapa Sintua R.B. Damanik, sekretaris Sintua Jesaya Sipayung. Na pasiahkon, marpadan sihol marhajabuon. Sihol marpadan ai ma Epalin Riantados Damanik, niombah ni Baharum Damanik na hinan, pakon inang Sada Ate Boru Bangun, keluarga Juliper Damanik, sektor 6, pakon tunanganni Raja Panugan Simanjuntak, niombah ni Dompak Simanjuntak, inang Juni Rita Panjaitan. Iadongkon bani Sabtu 22 Oktober 2022 pukul 10 i GKPS Padang Bulan on. Pembinaan majelis dan calon majelis saresort Polonia. Iadongkon bani Sabtu 22 Oktober 2022, ipungkah pukul 11 WIB, tema Homiletika Marianan i GKPS Padang Bulan Medan. Bulan Pekabaran Injil GKPS. Bulan November atap bulan 11 on itotapkon pimpinan Sinode GKPS-ta do sebagai bulan pekabaran Injil. Sadalan hujai, untuk menyongsong pakon mendukung bulan pekabaran Injil, iadongkon hita do seri pembinaan warga jemaat, ai ma. Na parlobei tanggal 23 Oktober 2022. Iadongkon pukul 12.30 das hubani 13.30 WIB. Manusia dalam Perspektif Surat Epesus. Narasumber Sintua Untung Suseno, M.Th. Dob salosei acara on, silik do ibaen homa pemilihan panitia Natal Bapa Inang i kurianta on. Na paduahon, tanggal 30 Oktober 2022, pukul 12.30 das hubani 13.30 WIB, Sinkretisme, Sebab dan Akibat, narasumber Pandita Dr. Jaharianson Saragih. Na patoluhon, 13 November 2022 pukul 12.30 das hubani 13.30 WIB, Allah dalam Sejarah Manusia Menurut Surat Epesus. Narasumber Sintua Untung Siseno, M.Th. Na paopatkon, tanggal 18 November 2022 pukul 19.30 das hubani 21.30 WIB, KPI, Hidup Sebagai Orang Merdeka, atap sekaligus partonggoan penutup tahun 2022, parambilan Pandita Dr. Jaharianson Saragih. Na mangihut pasal keuangan, atap adong na hurang pas dope bani dalanni, sesuai rekap ni bendaharanta, boi patangkas hubani bendahara age sonai pimpinan majelista. Na mangihut, majelis mangkatahon terima kasih hubani nasiam na mambere banggal ni uhur, age sonai na mambere persembahan bulanan. Tonggohon hita homa, adong informasi nangkanai sanggah i parhobasan, piga-piga ai ma tolu keluarga anggota kurianta sihol sidea manjalo horja banggal na pansing, ase tonggohon hita sidea ibagas na borit ni padas malum. Sonai ma tingting ibanta atap tugah-tugah bani saminggu on. Tarima kasih ma bani nasiam haganupan, hita ganupan, ase martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa, marhitei Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, tarima kasih Tuhan, ibere Ham kesempatan hubannami na martumpu on, markebaktian, mamuji pasangaphon Ham i rumah panumbahan on. In haganupan ale Tuhan, silaik-laik muda in, ibere Ham kesehatan hubannami, malas hanami, malas uhurnami ale Tuhan, na laho mamuji pasangaphon Ham. Tuhan Naibata Bapa, domma itangar hanami kegiatan nami na sihol sipamasaon nami bani kuria nami on. Bahat ale Tuhan, na sihol sihorjahonon nami das hubani bulan 11. Bere Ham ma kesehatan hubannami. Bere Ham pasu-pasu bannami. Ringgas ni uhur homa ale Tuhan na laho mangkorjahon pelayanan i kuriaMu ale Tuhan. Ase bani haganup kegiatan nami, maksud pakon tujuan nami ale Tuhan, ase lambin dohor do hanami hu Bamu. Berdampak ale Tuhan, age kegiatan kerohanian na baen hanami i kuria nami on, lambin pabanggalhon haporsayaon nami, lambin dohor hanami hu Bamu, lambin berserah hanami hubani haganup kuasaMu do na idalankon hanami bani kehidupan nami. Tuhan Naibata Bapa, tingting ale Tuhan, na sihol horjahonon nami. Lang halani gogoh nami ale Tuhan, tapi TondiMu na pansing do na laho manjuljul pingkiran nami, mangajari hanami, ase boi jore haganupan ale Tuhan ihorjahon hanami kuria nami on, domu hubani harosuh ni uhurMu. Tuhan Naibata Bapa, itonggohon hanami age na mambere banggal ni uhur ale Tuhan bani panorang on, tambahi Ham hubani sidea pasu-pasu. Tambahi Ham hubani sidea ale Tuhan pasu-pasu kesehatan. Age sonai anggota kuria na mambere persembahan bulanan. Juljul Ham homa hanami ale Tuhan, na ibaen hanami na patut sibahenon nami na gabe kewajiban hubani kuriaMu. Tuhan Naibata Bapa, martonggo hanami hu Bamu ale Tuhan. Adong opat halak, ai ma tolu keluarga, na sihol manjalo, marsura-sura sidea ale Tuhan manjalo horja banggal na pansing. Yakin pakon porsaya do hanami ale Tuhan. Jolma na dingat bani Naibata, hu-Bamu Tuhan ibagas penderitaan. Sidea ma na mangkaporsayai Ham, Ham do iporsaya sidea. Elek-elek pakon pangindoan nami, sura-sura ni sidea ale Tuhan. Lambin roh ma tongon kesehatan ni sidea. Pulih naboritni ale Tuhan. Ase malas uhur nami, malas uhur ni sidea. Haganup hanami marmalas ni uhur. Tuhan Naibata Bapa, tongkin nari tangaron nami ma ambilan ale Tuhan, na padas pandita nami, Pandita Polora. Tondimu na pansing Tuhan na laho mangajari pandita nami. Sonai age hanami ale Tuhan na laho manjalo hatamu. Tondi na pansing do tongtong na laho mambere uhur pakon pikiran nami manjalo hatamu na sihol ipadas pandita nami. I atas ni haganupan Tuhan, bahat do hahurangan nami bani kehidupan nami. Parsahap nami, pangabak nami, parlangkah nami. Haganupan mangkorhon dosa. Tapi ibotoh hanami Tuhan Ham paridop ni uhur. Mangindo mangelek hanami hu Bamu. Haganupan parlanggaron nami, dosa nami. Sasap Ham hanami ale Tuhan, papansing Ham hanami. Ase pansing hanami bani na mandalani ari-ari ni goluh nami siganup ari. Tarpuji marsangap ma Ham ale Tuhan, on ma tonggo nami na ipadas hanami hu Bamu. Marhitei Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Sonang do uhurhu ibaen Jesuskin, borit pe hutaron ijon. Tenger do uhurhu bai Tuhanta in, ipasonang tongtong uhurhon. Sihol jaloonta hata ni Tuhan, marhitei ambilan na pinadas ni Inang Pendeta Flora Hutagaol. Ase mandoding hita, doding Haleluya nomor 251, ayat 1 pakon ayat 2. Age ilioti sibolis pe ahu, sol agohonon i ganup. Dob matei Tuhanku, manggoluh ma ahu, utangkin dob sahei haganup. Dodingkon hita ayat na paduahon. Martonggo ma hita. Dame ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Amen. Salom ma hubanta ganupan na dong i gereja on. Salom ma hubanta nasiam na mandihuti ibadah secara live streaming i rumah, i rumah sakit, atap ija nasiam marianan. Isisei hata ni Naibata hita ibagas panorang on, bani na imasuki hita minggu pa-18-hon dob Trinitatis, tarsurat humbani Nehemia bindu 5 ayat 1 das hubani 13. Nehemia bindu 5 ayat 1 das hubani 13. Ase dear ibasahon hanami i tonga-tonga ni parsaoranta. Aturan na binahen ni si Nehemia bani halak na miskin. Tapi masa ma doruh-doruh i tonga-tonga ni halak na miskin ampa parinangon ni sidea dompak sanina ni sidea halak Jahudi. Adong do deba na mangkatahon, buei do hanami sapanganan, ai buei do anak pakon borunami. Bere bannami gandum, ase mangan anjaha manggoluh hanami. Adong do homa na mangkatahon, maningon gadeihononnami ma jumanami, pakon anggurnami, pakon rumahnami, ase dapotan gandum halani lohei. Anjaha adong use na mangkatahon, domma ipinjam hanami duit bahen galar ni balasting ni jumanami, pakon pohon anggurnami hubani raja in. Ai pe, ia sibuknami songon sibuk ni saninanami do, anaknami songon anak ni sidea, hape tonggor ma, maningon ondoskononnami ma hape anaknami pakon borunami gabe jabolon. Anjaha deba humbani borunami domma gabe jabolon. Tapi seng margogoh hanami mangkahuai ai. Ai halak na legan do simada jumanami ampa pohon anggurnami. Jadi manringis tumang ma ahu, dob hubogei doruh-doruh ampa adu-aduan ni sidea ai. Jadi dob hutimbang-timbang ibagas uhurhu, huhata ma halak na sangap ampa kopala-kopala. Ningku ma dompak sidea, domma manjalo bunga ni duit hape nasiam humbani sanina nasiam. Jadi hubahen ma sada tumpuan banggal mangimbang sidea. Anjaha ningku ma dompak sidea, hita do na dob manobus saninanta halak Jahudi, sagala na dob tarbuang hubani bangsa sipajuh begu-begu, romban hubani gogohta. Tapi nasiam sandiri do nuan manjual sanina nasiam, anjaha hubanta do sidea tarjual. Jadi sip ma sidea, seng tarbalosi sidea. Dob ai ningku ma, seng dear na binahen nasiam in, ai lang patut marhabiaran hubani Naibatanta nasiam namin marparlaho halani pangapasion ni bangsa ai, bangsa sipajuh begu-begu munsuhta ai. Ahu pe, age saninangku ampa juak-juakku, domma ipapinjamkon hanami pirak pakon omei bani sidea, balihon hita ma utang ai. Paulak nasiam ma hubani sidea sadari on juma ni sidea, pohon anggur ni sidea, pohon jetun ni sidea, ampa rumah ni sidea, ronsi bunga ni duit, sonai homa gandum, anggur, ampa minak, na pinainjamkon nasiam hubani sidea. Dob ai nini sidea ma, ra pe hanami paulahkon ai, anjaha aha pe lang tungguonnami humbani sidea. Ra do hanami mambahen songon na hinatahonmu ai. Dob ai hudilo ma malim lanjar hupabija ma sidea, ase ibahen sidea romban hubani hata ai. Hupaspas ma partontonan ni bajungku, ningku ma, sai sonin ma paspason ni Naibata ganup halak hun rumahni ampa humbani artani, na so mandalankon hata on. Sai hona paspas ma ia anjaha buangon. Dob ai nini ganup tumpuan ai ma, Amen. Anjaha ipuji sidea ma Naibata, ibahen bangsa ai ma songon na binagahkon ai, sibarjai ma dasni. Bapa inang na maposo na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, anggo ongga ididah hita formasi ni angsa, sanggah habang sidea ke tempat yang semakin tinggi, tontu taridah ma bahasa formasi na ibentuk burung angsa sanggah habang pakon piga-piga ekor kelompok ni sidea berbentuk huruf V. Ketika seekor angsa mengepakkan sayapnya, itu memberikan dukungan hubani angsa na habang i pudini. Ada spirit na itransfer hubani na i pudini. Sehingga angsa na i pudini, angsa na i lobei ai tidak perlu bersusah payah untuk menembus dinding udara yang ada di depannya, karena sudah ada yang memimpin. Dengan terbang membentuk formasi V, seluruh kawanan angsa dapat menempuh jarak terbang 71% lebih jauh dari setiap burung yang beterbang sendiri. Itu luar biasanya mentransfer daya kekuatan kepada yang di depannya. Ini mambere parlajaran banta, mambere motivator banta yang juga bergerak. Mungkin gak bisa terbang, tapi bergerak, beraktivitas dalam menjalani hidup. Bahwa kita juga bertanggung jawab mentransfer kekuatan, mentransfer semangat untuk marsiurupan mamorsan na borat. Dengan saling marsiurupan, saling mendorong, saling menyokong, saling mendukung, maka berbagai beban bisa kita atasi bersama. Tidak akan mungkin makhluk sosial membiarkan hasomanni menangis sendiri, bergumul sendiri. Padahal ada kita, Tuhan ciptakan untuk saling mendampingi, saling marsiurupan. Tapi kalau seekor angsa keluar dari formasi yang mereka bentuk tadi, kalau keluar satu, dia mau mencoba terbang ke tempat yang lain, keluar dari kawanannya, itu pasti akan terasa berat sekali. Dia akan sulit terbang sendiri kalau keluar dari formasi. Maka karena banyak angin badai yang akan menggoncangnya, menerpanya sendiri, maka angsa akan memilih untuk kembali ke formasi semula, kembali ke komunitasnya semula yang tadi saling mendukung satu sama lain. Itulah satu contoh yang cukup logika yang bisa kita lihat dan telusuri, bisa kita teladani dari angsa dan hasomanni. Mereka saja mau saling memberi bantuan karena lebih sulit melakukan seorang diri. Lebih sulit melakukan seorang diri daripada melakukannya bersama-sama. Pasal marsiurupan, ai do na lang jumpah bani konteks ni ambilan on. Dob luar bangsa Juda hun habuangan, setelah 70 tahun mereka manadingkon Jerusalem, mereka harus membangun rumah panumbahan. Rumah ni sidea, juma ni sidea. Ada yang masih memiliki semangat untuk mencoba memulainya. Tapi tonga-tonga ni sidea ada yang gak berkenan pulang ke Jerusalem. Hanya memberi sumbangan saja dari habuangan. Padahal sidea boi luar hun habuangan karena dekrit Kores, raja Persia, yang mengizinkan bangsa ini untuk kembali hu huta hasuhuran ni sidea. Izin itu hanya dimaknai, hanya dipakai oleh sebagian saja dari orang-orang Juda. Mereka tadi yang satu kelompok menjadi bangsa pilihan, ternyata mereka sudah tercerai-berai. Sudah memiliki sudut pandang yang berbeda. Karena di habuangan sudah ada yang menikmati kenyamanan, mapan, sehingga mereka nggak mau pulang lagi untuk membangun kampung halaman. Yang ada sebagian mereka sudah semakin menikmati hidup sendiri, ego yang semakin tinggi, yang nggak peduli lagi kepada keadaan bangsanya sendiri, hutani sandiri. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Tentu perbedaan respon ini untuk membangun Jerusalem pastilah menimbulkan ketegangan, menimbulkan kelompok-kelompok. Lang sada be sidea sebagai sada hulanan ni bangsa na pinilih ni Naibata. Halani ai ikirim Raja Artasasta ma Esra, Nabi Esra yang paham tentang perkara-perkara orang Yahudi untuk menertibkan masyarakat Yahudi ini. Sonai homa ikirim homa Nehemia untuk turun tangan menangani bangsa Juda ini, untuk membangun Jerusalem. Bani panorang ijia Nehemia adalah sitahu anggur, juru minum ni Raja Artasasta. Dob ai gabe pejabat tertinggi atau gubernur di istana raja Persia. Jadi berpengaruh betul do Nehemia on ketika disuruh untuk turun menangani perkara persoalan yang dialami oleh bangsa Juda dob luar hun habuangan. Pembangunan rumah panombahan na nongkan iidangi Esra, kemudian dilanjutkan oleh Nehemia, tetap do berlanjut, tetapi mereka nggak mampu untuk menyelesaikan pembangunan itu, bahkan membangun tembok Yerusalem yang sebagian sudah hancur ketika penyerbuan bangsa Babel menyerbu Yerusalem bani panorang ijia. Kemampuan dana mereka sangat terbatas. Mau makan saja, gak cukup uang mereka untuk makan gandum. Karena gimana lah? Udah gak ada lagi juma setelah 70 tahun halong itadingkon sanggah mereka tarbuang, hunja sidea mangan. Akhirnya mereka terlilit hutang karena kelaparan, nggak bisa beli gandum. Mereka harus pinjam uang humbani sanina ni sidea. Pinjam uang dengan bunga riba yang tinggi. Mau bayar pakai apa? Makan saja nggak cukup. Makin banyak orang miskin di tengah-tengah mereka. Jadi nggak bisa membayar utang, maka mereka harus menempuh jalan yang lain. Idah hita bani ayat 3, igadeihon sidea ma juma, pohon anggur, rumah, hanya untuk membeli gandum. Sudah minjam tadi, ngutang, terus mereka menggadaikan apa yang mereka miliki. Padahal tanah itu pemberian Tuhan. Itu hak milik Tuhan. Mereka hanya sebagai peminjam, penerima. Sebenarnya itu adalah identitas mereka. Nggak bisa tanah, rumah dijual atau digadeihon. Tapi demi memenuhi kebutuhan hidup sehari-hari, itu pun harus mereka tempuh. Itulah parutolon na masa na ialami bangsa Juda bani panorang ijia. Dob ai, itu kan kalau digadaikan jadi jaminan. Tapi nggak bisa nanti itu ditebus, gimana? Masuklah mereka kepada jalan yang terakhir. Ijual ma anakni, boruni, gabe jabolon. Menjadi budak. Sebelumnya borunya juga sudah dijual menjadi budak. Gak ada lagi harga manusia kalau seperti itu. Habislah sudah. Gak ada lagi yang mereka miliki. Semua sudah terjual. Bapa inang na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Sonai ma na ilaporhon bangsa Juda on ibagas na tangis-tangis sidea mangaduhon ai hubani Nehemia. Beginilah kondisi kami. Sanina kami pun sudah menjalankan hukum yang gak seharusnya mereka lakukan. Kan gak bisa bani hukum ni halak Jahudi mambungahon duit. Tapi itu pun mereka kerjakan. Bahkan mereka harus pinjam uang untuk membayar belasting, membayar pajak kepada raja. Mereka lebih prioritaskan ketaatan mereka membayar pajak juma, membayar pajak rumah, daripada membeli gandum. Luar biasa. Karena bagi mereka, raja itu adalah wakil Allah. Mereka harus taat, walaupun mereka dalam keseharian kelaparan. Parngit tumang pilihan hidup ni bangsa Juda on ketika mereka membangun Jerusalem ai. Apakah selesai? Setelah mereka patugahkon paruntolon ni sidea ai. Na idah hita bani ayat 2 das hubani ayat 5 ai. Tentu beresponlah Nehemia sebagai seorang gubernur, sebagai seorang pemimpin yang mabiar dompak Tuhan. Nehemia manringis tumang. Nehemia marah. Mengapa ini harus terjadi? Sesama mereka saja sudah saling menindas. Mereka tega membuat bunga supaya orang semakin terpuruk-terpuruk, gak bisa bangkit dari yang namanya penderitaan itu. Tapi marah pun Nehemia, lang ipakei ni amarah ni ai seketika mungkin langsung menghajar semua petinggi-petinggi, kopala-kopala, na sangap-sangap, na mangkorjahon ai bani bangsa Juda. Ini bisa menjadi sebuah pelajaran buat kita. Siapa pun pernah marah. Siapa pun pernah marah. Tapi bagaimana kita bisa mengendalikan amarah kita dengan menenangkan diri, mendinginkan suasana. Jangan mengambil keputusan ketika marah. Bisa-bisa berantakan semua keputusan yang dihasilkan. Bisa-bisa keputusan yang dihasilkan dengan tiba-tiba, apalagi didominasi oleh amarah, banyak orang yang akan bertanya-tanya dan tidak mengerti, gak ikut ambil bagian di dalam keputusan itu. Tapi Nehemia, ketika dia marah pun melihat na sangap-sangap, ampa petinggi-petinggi na mangkorjahon penindasan ai. Bani ayat 7, dob hutimbang-timbang ibagas uhurhu. Dia mempertimbangkan informasi adu-aduan na itangarni. Bahkan yang dia lihat sendiri, dia pertimbangkan semuanya itu. Apa solusi yang akan dia perbuat? Apa yang pas buat bangsa ini? Hita ganupan, ketika dia sudah mempertimbangkan yang terjadi itu, itegur, ihata Nehemia ma halak na sangap ampa kopala-kopala na adong i tonga-tonga ni bangsa Juda. Buat apa mereka punya jabatan kalau mereka tidak mengayom, tidak mau membantu penderitaan sesama mereka? Nehemia berani menegur. Itu karena dia adalah seorang yang beriman, yang marhabiaran dompak Tuhan. Dia tidak takut kepada manusia. Dia tidak menjadi seorang petinggi yang mencari panggung, mencari popularitas, mencari simpati di tengah-tengah penderitaan bangsa Juda. Tapi dia menegur siapa yang bersalah. Bukankah kalau ada yang kuat di tengah-tengah kita, ada yang mapan, yang kuatlah yang menopang, menolong yang lemah. Kalau ada yang lebih kuat imannya, yang kuat angkulani, bukankah orang yang kuat yang harus juga memegang, menopang orang-orang yang lemah, yang sedang bergumul di sekitarnya? Makanya dengan tegas Nehemia menegur halak na sangap pakon kopala-kopala i, nini bani ayat 7. Domma manjalo bunga ni duit hape nasiam humbani sanina nasiam. Jadi hubahen ma sada tumpuan banggal mangimbang sidea. Nehemia membuat sidang jemaah, rapat banggal. Harus ada rapat untuk membahas Menentukan ini mau ke mana. Jadi bukan seperti rapat-rapat di tengah-tengah negara demokrasi ini. Rapat-rapat. Betul nggak rapat? Betulkah ketika menganggarkan anggaran, mau ke mana anggaran itu diturunkan, fokus nggak mereka, para wakil rakyat itu? Yang betul-betul turun untuk rakyat, pro rakyat. Ada banyak yang menyelewengkan uang rakyat. Bukan untuk membangun, mensejahterakan, menolong orang-orang yang patut ditolong. Atau membangun jalan yang semakin rusak, yang juga banyak memakan korban. Tapi ada banyak para petinggi-petinggi hanya kenyang sendiri. Menumpuk-numpuk kekayaan untuk diri sendiri dan melupakan rakyat yang sudah memilihnya. Bapa Inang, na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, nasiam sandiri do manjual sanina nasiam. Nini bani ayat 8. Jadi karena itu betul para petinggi ini diam. Bungkam, sedikit pun mereka nggak bisa lagi membela diri. Seng tarbalosi sidea teguran ni Nehemia. Sampai-sampai ketika Nehemia marah, ipaspasni ma tontonni. Ipaspas, dia pukul dadanya. Gimanalah kondisi bangsa ini kalau dibiarkan semakin banyak orang yang mati dalam kelaparan, mati dalam penderitaan. Maka dia bilang bani ayat 9, seng dear na binahen nasiam in. Berani nggak kita seperti Nehemia ini? Di gereja kita, sidang jemaat juga menentukan. Sidang jemaat juga punya pengaruh besar dalam merancang program yang akan dijalankan. Maka ketika ada sidang jemaat, mari datanglah semua. Karena bukan majelis menentukan program yang akan kita jalankan setahun depan. Kalau majelis sudah merancang itu, kemudian hasil rancangan akan dibawa ke sidang jemaat. Terus jemaatnya nggak ada. Hasilnya siapa yang rasakan? Jemaat. Jadi kalau jemaat nggak datang, terus bertanya-tanya, ini program tahun berapa? Program untuk siapa? Untuk kami atau untuk orang luar? Jangan nanti sampai ada pertanyaan-pertanyaan seperti itu karena kita nggak merasa terlibat di dalam. Itu yang dibuat oleh Nehemia. Seng dear na binahen nasiam in. Maka jemaat bersuaralah. Kami majelis ini juga dan full timer banyak punya kelemahan. Ketika kami mulai lupa pada panggilan kami. Lebih memperhatikan jemaat luar dari jemaat sendiri. Tegurlah kami. Berikan masukan. Itu tandanya kita marsiurupan dalam gerakan penginjilan ini dalam Tuhan. Karena apa yang kita lakukan bukan untuk mendapat pujian dari sesama manusia, tapi untuk Tuhan, tapi bisa kita nikmati bersama. Halani hita ganupan jangan takut. Tapi kalau mau menyampaikan masukan pun, sampaikanlah itu. Kapan waktunya, sama siapa. Mungkin setiap suku pasti berbeda-beda cara menerima teguran dan masukan. Kalau orang timur, jangan sampai ditegur dia di depan orang. Seperti FS. Orang-orang sana nggak bisa menerima teguran di depan orang. Main hantam aja, main habis, langsung habis. Tapi kita sudah dilatih untuk sabar. Kita dilatih untuk sabar bahwa nggak kita yang melihat kekurangan dan kelemahan kita. Karena setiap orang punya hagalekon dan halobihan. Tapi jangan karena kedua hal ini gabe madabu hita hubani gijang ni uhur, songon na masa bani halak Korintus na dob itangar hita ambilan bani partonggoan. Bapa inang na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, halani ai kita belajar, ketika Nehemia sudah menegur, dia nggak hanya menegur saja, kemudian pergi. Itu kan sakit. Tegur, tak ada masukan, pergi saja. Jangan seperti itu. Nehemia menegur, dia buat sidang jemaat, kemudian dia tawarkan solusi. Apa solusinya? Idah hita bani ayat 10 das hubani 12. Nehemia membuat kesepakatan bersama, komitmen bersama di tengah-tengah bangsa Juda ini, bahkan di tengah-tengah para petinggi-petinggi na sangap-sangap ai. Na parlobei solusi mereka adalah balihon hita ma utang ai. Putihkan utang yang sudah mereka lakukan. Karena sampai kapan pun, mau ditunggu sampai dunia kiamat pun, orang Juda yang sudah miskin ini nggak akan bisa mengembalikan itu, membayar itu. Nanti kan kecewa, tunggu punya tunggu. Nanti berharap-berharap, nggak bisa terbayar juga, sakit hati. Tapi ini nggak di semua ruang lingkup bisa memutihkan sesuatu. Pasti ada latar belakang. Di gereja pun nggak bisa sembarangan memutihkan sesuatu. Misalnya kalau kita baru saja olop-olop. Ya, biasanya kan ada gugu yang sudah ditentukan. Sudah dihitung sama PHMJ itu, sama pengurus sektor. Tapi selalu saja ada yang lunas, ada yang mungkin lupa diminta. Memang olop-olop kita bukan bermuara untuk mengumpulkan uang saja. Dikirim ke sinode, dop. Terus ke mana sisanya? Ke resort, terus ke jemaat. Gak hanya itu. Tapi pasti ada yang harus ditopang. Oh, sektor nami sekian. Wah, kan itu tertera. Kalau warta kita transparan. Sektor ini, ini belum lunas. Gimana? Ditunggu sampai ini bulan 10. Ih, lape marna berubah angka itu. Gimana? Pasti ada kebijakan dalam aturan. Tapi jangan terus-menerus memakai kebijakan-kebijakan. Karena jemaat juga harus kita punya disiplin bersama. Jemaat juga harus punya aturan bersama. Karena jemaatlah yang bertanggung jawab juga untuk pardalanan ni pakobasion ni horja i tongah-tongah ni kuria. Sonai das hubani kantor sinode. Jangan kita kira kantor sinode kan bahat duit lang pala iurupi. Siapa bilang? Mana ada kan uang kantor sinode? Dari mana duitnya kantor sinode? Dari aras bawah, dari jemaat. Itu akan dialirkan pada ruangnya. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Jadi jangan takut. Kalau kita adalah orang-orang yang na mabiar dompak Tuhan, Tuhanlah yang akan menguatkan kita untuk berbicara apa yang perlu kita ungkapkan. Bapa inang na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Na paduahon solusi mereka, kesepakatan bersama mereka adalah ipaulak sidea ma na dob igadeihon bangsa Juda ai. Aha nongkan igadeihon? Juma, pohon anggur, pohon jetun, bunga ni duit pe ipaulak, gandum, anggur, minak humbani pohon jetun. Sebenarnya kalau dikelola itu luar biasa, itu bisa mereka pakai membiayai kebutuhan hidup sehari-hari. Tapi kan mau manramotkon juma, pohon anggur itu kan butuh modal. Pupuknya dari mana? Makan aja minjam. Maka mereka Walaupun ini adalah sebuah identitas, ini harta mereka. Tapi kalaupun itu sudah digadaikan, maka kesepakatan mereka ini dikembalikan. Memang pasti pernahlah kita menggadaikan sesuatu. Baik untuk biaya anak kuliah, biaya-biaya kebutuhan hidup sehari-hari yang mungkin di luar yang kita pikirkan. Tapi kan gadai itu kan hanya tempat sementara kan. Kita nggak jual. Tapi ini mereka menggadaikan karena memang nggak ada lagi yang mau diandalkan. Itu harus dikembalikan. Itu kedua. Yang ketiga, duit yang mereka telah pinjam, lang be itunggu ai. Ra pe hanami paulahkon ai, anjaha aha pe lang tungguon nami humbani sidea. Berarti direlakanlah. Mintor mate sidea anggo lang ipaulak ai, lang. Karena petinggi-petinggi itu kan punya modal juga. Itu ketiga. Yang keempat, mereka harus berjanji marbija i lobei ni malim bahwa mereka tidak akan melakukan itu lagi. Kalau ada di antara mereka yang melakukan itu kembali, menindas, pabungahon duit, pakon na legan, pakon na legan, maka ibaen ma bija. Pas-pason ni Naibata ma sidea. Allah akan memukul mereka. Bayangkan kalau Allah memukul, nggak seperti kita memukul seperti ini, tapi akan dibinasakan. Mago. Dob ai aha nini sidea? Kan berat itu kesepakatan bersama itu. Mereka katakan bani ayat 13, "Amin." Artinya mereka meyakini, mereka setuju, ya, yakin. Terjadilah demikian. Dob ai pe ipuji sidea goran ni Naibata. Mago ma penindasan-penindasan ai, halani domma adong kesepakatan. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, tontu hita pe punya kesepakatan do pakon Tuhan. Kita juga punya komitmen dengan Tuhan. Bagaimana kita diharapkan untuk boleh saling marsiurupan ketika terjadi seperti yang dialami oleh bangsa Juda ini di tengah-tengah kita. Mungkin ada yang sudah mocok-mocok, kehilangan pekerjaan, gak sanggup lagi pasikolahon niombah karena berbagai faktor yang menghimpit. Ada lagi penyakit yang membebani setiap keluarga. Ke mana mereka mengadu? Berat memang. Gak cukup hanya berdoa siang dan malam, mohon pertolongan Tuhan, supaya Tuhan juga menjamah setiap hati orang-orang yang mau membantu kita. Tapi kita juga harus seperti Paulus. Mari berdamai, menerima kenyataan. Kalaupun sebagai orang-orang yang takut akan Tuhan, kita sudah melakukan semaksimal mungkin apa yang menurutnya harus kita lakukan. Tapi selalu saja penderitaan, tantangan, ancaman itu selalu soson i lobeita. Ada depan mata kita. Mau diapain? Gak mungkin ditangisi. Gak bisa ditangisi. Tapi kita katakan kepada jiwa kita, "Tenanglah, hai jiwaku. Jangan rusak kau di dalam." Karena beratnya pergumulan yang harus kita emban. Persoalan tidak akan pernah hilang. Satu, dua, tiga, sampai kita meninggal pun persoalan itu akan terus mengancam dan menekan kita. Tapi ingat, jangan pernah kalah dengan keadaan seberat apa pun. Jangan nanti iblis tertawa ketika kita meraung-raung, ketika kita menjerit, meratap, akhirnya menjauh dari Tuhan. Ingat, Tuhan ada bersama-sama dengan kita. Dia tidak akan pernah meninggalkan kita sedetik pun, meskipun kita yang sering mengabaikan Dia. Maka oleh karena itu, seperti topik minggu ini, Naibata mampardiateihon ganup parutolon. Tuhan tidak hanya melihat kita dari segala tempat, bahwa kita punya beban, punya penderitaan, punya sipikirhonon, tapi Dia mendengar. Dia tahu, sari do Ia banta, anjaha ipardiatei do haganupan parutolonta. Halani ai, saur sapanriah ma hita be. Bersama Tuhan, segala perkara bisa kita atasi. Kalau kita sendiri nggak mungkin. Jangan mencoba keluar dari formasi seperti seekor angsa yang mau keluar dari formasinya. Dia akan kelelahan terbang. Tapi kita harus bersama, karena begitulah kita diciptakan. Bagaimana kita menimbulkan rasa kita saling memiliki di gereja ini? Kita saling bersaudara. Ulang adong na paitekkon, ulang adong na pabanggalhon dirini lebih dari yang patut. Marsiurupan ma hita mandalankon na hinarosuhkon ni Naibata. Bantuan yang kita bisa berikan, ada banyak cara yang bisa kita alirkan. Jangan simpan sendiri. Ketika kita mampu, ketika ham punya sesuatu yang lebih dari orang lain, jangan simpan sendiri. Jangan berdiam diri. Ketika diminta pun untuk menjadi panitia mangkobaskon sada-sada horja, jangan berlomba diam. Jangan berlomba pulang. Ah, holi repot au binahen ni ai. Ulang au ketua, ulang au bendahara, apalagi sekretaris. Jemaat ma ijai na poso-poso. Jangan lemparkan tanggung jawab itu jika Tuhan memilih kita. Tuhan tidak pernah salah melalui jemaat-Nya memilih setiap orang. Seperti Nehemia ini, mengurusi perkara-perkara yang sedang kita alami bersama. Jadi domma ibere jaminan banta, Naibata mansarihon parutolonta. Itu jaminan. Jadi jangan takut menghadapi parutolon. Karena bersama Dia kita mampu menyelesaikan segala perkara karena Dia berikan kekuatan itu. Hagogohon na mardapot-dapot banta humbani sonari das hubani ujungni. Selamat marsiurupan. Selamat bergandengan tangan. Jangan lepaskan tanganmu karena Tuhan tetap mempargogohi hita. Sanggah galek do hita margogoh. Sanggah galek do au marhagogohon, nini Paulus. Sanggah galek do hita margogoh. Sanggah galek do hita homa boi mambahen sidearan berdampak bagi banyak orang. Amin. Martonggo ma hita. Diatei tupa hu Bamu Ham Naibata, simada goluh nami, simada panorang, parholong na tarsulur. Ibere Ham kesempatan bannami untuk manggoluh sadari on. Anjaha bertanggung jawab hanami Tuhan, mangkargahon sibere-beremu bannami. Untuk boi mengembangkan diri, pauli-ulihon haporsayaon nami, janah marsiurupan ibagas Ham. Ai do tandani hanami Tuhan, itompa Ham sebagai makhluk sosial. Ulang namin hanami lupa, manlupahon hinadear ni layakmu, sanggah lang iahapkon hanami bage sitaronon na iahapkon halak na legan. Tapi biarlah kami boleh mengasah rasa simpati dan empati itu untuk boleh kami miliki bersama. Sehingga kami boleh merasakan apa yang boleh dirasakan orang lain. Ham Naibata, bage do parutolon na idompakkon hanami. Terkadang juga kami merasa tidak cukup untuk memenuhi kebutuhan hidup sehari-hari. Karena banyak hal yang harus kami pikirkan. Banyak hal yang harus kami kelola. Bahkan terkadang kami tidak sanggup, ya Allah, untuk boleh menahan itu sendiri, mengelola itu sendiri. Untuk itu, ya Allah, ulang paturut Ham hanami gabe jabolon ni panorang, gabe jabolon ni horja, gabe jabolon ni jolma. Tarjual hanami Tuhan, halani seng sanggup jongjong sebagai jolma na maningon mandalankon tugas ampa tanggung jawab na banggal. Bapa, porini pe bagei sitaronon na iahapkon hanami i tonga-tonga ni dunia on, urupi Ham ma hanami, Bapa. Ibotoh hanami aha na sihol horjahonon nami. Anjaha dong komitmen nami bersama, bahasa maningon riap do hanami pakon Ham marsiurupan mangurupi halak na legan na sedang mamorsan parutolonni. Paturut Ham ma Tuhan damei na humbamu, malas ni uhur na humbamu, ipake hanami untuk mandalankon in. Ulang halani paksa, ulang halani mencari panggung, mencari popularitas, songon na masa i dunia on. Gabe lepak holi Tuhan pandalankonon nami, anggo sonai motivasi nami. Bapa, halani domma ijalo hanami pangurupionmu, holongmu in, na menutupi bagei hahurangan nami. Halani ai do hanami patut homa marsiurupan, marsiholongan, saling menopang satu sama lain, dan boleh saling menegur untuk boi patorsahon horja i tonga-tonga ni dunia on. Pasu-pasu Ham haganupan pagori ni kuriamu, na dob mambere panorang ampa uhurni ibohali hatamu. Pasu-pasu Ham ma hanami haganupan, bani ruang lingkup nami be, atap ija hanami marianan, atap aha pe Tuhan horja ni tangan pakon pikiran nami, atap aha pe sura-sura nami be, ondos ma hu Bamu. Ham ma na mamubahon hanami, untuk boi lambin marhabiaran hu Bamu, martio ni aha pe nihorjahon hanami, haganupan ai idalankon hanami sebagai halak na marhabiaran hu Bamu. Tarima kasih Bapa. Iamenkon hanami ma hatamu on, ase boi hanami gabe jolma na saling marsiurupan ibagas Ham, sehingga boi damei na tarsulur in marianan i tonga-tonga nami. Tarima kasih Bapa, age niombah ni kuriamu, na sihol marpadan marhajabuan bani ari Sabtu on. Ondos ma hu Bamu Bapa. Evelyn Damanik pakon Raja Simanjuntak. Ham mamasu-masu persiapan kedua belah pihak keluarga ampa calon mempelai. Ase sintong-sintong sidea Tuhan mangondoskon diri ni sidea, na sihol mandalankon komitmen membangun rumah tangga na baru ibagas Ham. Torsa ma haganupan ai boi horjahon hanami i tonga-tonga ni kuria on. Sonai homa pembinaan majelis ampa calon majelis Resort Polonia na sihol idongkon bani ari Sabtu on, 22 Oktober, marhitehon tema homiletika. Ham ma Bapa na mangojur uhur majelis pakon calon majelis i Resort Polonia on. Ase totap hanami siholan ibohali, iisi Ham. Ulang namin hanami merasa telah cukup marpambotoh ibagas Ham, tapi totap ma hanami sirsir marlajar, pasisirhon diri gabe saksimu, ipake Ham mangambilankon Ambilan Na Madear, mangambilankon hasintongan in, ase lambin tamba pangarusion nami ibobai Tonduymu, anjaha sirsir hanami homa mandalankon in bahen hamuliaon ni goranmu. Tarima kasih Bapa. Gok program ampa aktivitas nami ibagas saminggu on. Ham ma Bapa na mangurupi hanami haganupan, mambere hubannami haringgason ni uhur, mambere hubannami hasirsiron untuk tetap marlajar, martoru ni uhur, manjalohon haganupan in, sehingga boi hanami berdampak, atap ija hanami marianan. Tarima kasih Bapa, atap dong dosa panlangaron nami bagas sogod ni ari on. Marpangulaki ma uhurmu bannami Bapa. Ulang padingat-dingat Ham Tuhan panlangaron ampa dosa nami be, tapi paturut Ham ma margogoh hanami ibagas Ham, na laho patorsahon haganupan parlaho nami, lambin dearni, lambin bayu ibagas Ham. Ibagas Kristus hanami martonggo. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 116 ayat 17 das hubani 18. Bamu ma galangkononku galangan puji-pujian, anjaha goran ni Jahowa ma padilo-diloonku. Bagah-bagahku bani Jahowa, hugalari ma, hugalari ma i lobei ni haganup bangsani. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata simada hanami pakon haganup goluhnami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani parmudu-mudu iparorot janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Ibere Ham do homa parhioon, hajorgiton, sipanganon pakon siinumon ronsi na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasihnami, iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu, na ipatumpu hanami on gabe galangannami. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma gabe galangannami sibou i lobeiMu, bahen hasangaponMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Sai tambai Ham ma pasu-pasuMu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni ateiMu hubannami. Ajari Ham ma hanami ase lambin igalangkon hanami dirinami pakon hinadongannami hubani harajaonMu, bahen hamuliaonMu, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Todingta marhitei diatei tupa: Roh do Ahu, Tuhan. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tonga on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah sonon do hata ni Jahowa Zebaot: Dalankon uhum na sintong, patuduhkon ma dear layak ampa idop ni uhur bani ganup hasomanni. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Selamat hari Minggu ma banta ganupan.